scuorno, eh? A me! Ja trova posto, ja trova. E che lo parlo Eh, serio? voglio parlare. Azzo! Eh, me voglio parlare. Ma perché la fa sapere cazzo nostro? Vieni scuola. Azzo! Eh, perché andare in qua Ma io mi do da te! Eh, me voglio parlare. Azzo! Ma dopo? Sì, voglio parlare. Uè, la tua fatica, capito? La tua una fatica, una cosa qualunque ma la fame, era Eh, mangiare. Va bene, ah, c'è la fatica. Eh. Guarda di mano parte ma America trova la fatica. In mano parto, vai, vai, ti cai vado, mo. America, una parola, non la sto un po' a fare La amica non mi hai trovato in America. Basta trovare i dollari per te. Eh, ti puoi affaticare là. E come si arriva a fare l'America? Ma che non i dollari a te. Oh, madonna, che è una fatica questa, sì. Che è una fatica, non è da vera, che fatica è questa? Ma secondo te uno cammina una giornata sana, sa che sa inizia, se se ne dice che la schiena rotta per fatica. Non è un lavoro. Lavoro chi? Uno se ne dice che, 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 che è il per portare che cosa alla moglie? Un pugno di dollari. Madonna mia, lo vado a Milano, non dacci proprio. io. Ah. Mi dacci a te, A dacci, chi? a te. A chi? A te! A chi? A Eh, chi? Sta cantando una canzone, sta cantando. Ah, mi piace. Non si mette scorno, non si mette voglio l'America, ma come vai a sta America? Tu non sai manco parlare, non sai fare niente. Io posso in America, tu non puoi venire. E perché non posso venire? Eh, perché non sai parlare americano? Ma perché non so parlare americano tu? Io? Tu, ma che vuoi? Azzo! Io conosco sette lingue. Sette lei. Io ho una lingua, faccio sette lingue. Ah, ha fatto Sono una- stato alla scuola linguistica. Non mi fa un tossolo, ma scuola linguistica. Azzo right? E poi, Oui, oui. che lo faccio pure io? Oh yes. Mm, Ok. ok. Oh cacchio. E io ho questa parola, in naso. Good morning. Eh? Good morning. Non da bolire, good morning. Goodbye. Ma per quando aveva. Goodbye. Chi è che va? Ma che vai tu? Sì, va a cassare. Mi guarda io la Tu cassone. sei tu compagnia, vai in America, tu buffone, chiacchiero, ma che ti dici che stai a Napoli, sì. A Napoli ti conosci tutto quanto, e non ti curano. Vuoi in America, lo stanno nei boss americani. Eh, io Con non gente posso. terribile, che comandano, comandano che pistole, che bomba a mano. Poi ti sanno che sanno che ne fanno, eh, chi ti vanno ti fanno, ti fanno una, una palla scopetta. A me. Eh, a Napoli non ti faccio. Che a Ah, tu Napoli schermo. l'uomo vero e l'uomo vero a te ti considerano. Perché sanno che non fai niente. Io? Non ti pensi, non ti cura, ti fanno fare quello che vuoi tu. Ma là no. Vuoi Ah, adesso che non mi rispetta da tutto qua. Ma chi ti Di quando vado rispetta? in America mi mangio primo posto. Ma qua botta. Oh, fuma al capo. Chi tu? Mi chiameranno al capoccia. Ma state zitto, buffo, al capo, rispetta noi, ma chi ti rispetta? Tu. Ma chi ti sa? Chi? Tutto Chi? qua. Rispettava noi, quando sono spaziati, capì? Ma more fame. Ha già mangiato, mi era mangiato. Vai al ristorante. A nome mio. Quasi a buffeta. Sì. E si va a nome tu, io mi fa ma sei. E poi mi abboffano, sì, mi pacchero. A chi? A te, perché A tu te, non non a parli. me. Eh, a te. A me. A te. Ma buffene per capire. A te, eh, t'abboffano pa. Ma chi c'è per me? Come, com'è che si per me? Ma chi c'è per me? Com'è che si per me? Devi te la fare. Ma chi sono chi per me? Dimmi a me, chi sono me? Chi sono Ma me? chi sono Chi per me? sono me? Chi sono me? Tu stai per me te. Eh, Tu oh, tu. eh, io, pure là. E non per mettere più. Tu per me te, per cosa E non per mettere più. Ma state zitto, buffo, vuoi va già a mangiare, capito? Quando non veniva a forza da mangiare una moglie, non ti insurava, eh? Non ti Ma che mamma, ma mamma diceva, voglio da che che lo voglio, voglio che mandano da te. Ma si capisce, perché quello che che tu mi dare la mamma. E chi manda era a me? L'uomo, si chiama veramente uomo, fai callo, mi è mano, e da mangiare moglie. Ah, ci siamo arrivati! Arrivato. Ci siamo arrivati! Secondo te adesso fai callo, mi è mano, ma da mangiare a te. Ah, ma tu puoi che tocca mangiare a te? Faresti tu dovere. Ah, mi da no, si va a L'uomo che mangiare. uomo comanda, non fatica. Eh già, io per fare comandare, io sto già buttare famiglia. Uè, mi era mangiare, capì? Io avrei che mi ma, io avrei che facessi, avrei, che, che, che ti mordassi, le corna così ti mordassi, io. Per Buona mangiare. voce. Eh, eh. Tieni da coccolo. Ah, così chi lo manda in alto e tu mangi da me. Guarda, poi quando ne va a te, a te bello mobile, quando ne va pure. Io facevo mangiare a te con la me, ma va va a te, buffo, ti piacciono le corna, eh? Ti piacciono? Ma basta io, vado innanzi all'occhio mio, io. Ma non ce la faccio più. Basta, te ne hai, non ti voglio vedere più. Lo dicevo mamma. Ah, che dicevi mamma? Voglio tu ma biondo si troppo onesto. Eh, Che l'andare per l'uomo sta zio. cantando una canzone, guarda. A lontano, a stare pesta. A me la pesta, tu tu si frasi, ti parlo pure a me la pesta. Cosa va? Mi era a mangiare, mi aspetta sulla moglie. E ci no a te non sono l'occhio mio. Ma mi sto spaziando. Ma ti spaglia nura e te va. Ecco. Posso dare un re, Eh, o approfittare che stamattina mi ha fatto mettere lo slip. Guarda, guarda, sta pure a nuro, Bartolino sta a nuro. E beh, meglio. Ti va a carne a nuro e mazzare a secca di a carne a nuro. Hai capito? E basta, voglio a finire. Eh, vabbè. Vuol dire che vado a fatica. La Come finisci? qua, a fatica. Ah, a fatica, che basta? Ma pure Che fai? Vaco a faticà. Ah, meno male, sta fame rossa. Abbasta che finì. Ah, meno male, ha capito. E non ci appiccicamo. E non ci appiccicamo più. Oh, sa tutto l'Italia che ci appiccicamo sempre. E che sia la verità? Tutto l'Italia. Che sia me? Ci hanno fatto un nome che ho fatto. E non ci appiccicamo più, facci me crepare. Facci me crepare, va bene. No. Io ti devo fare l'uomo apposta. E vado a faticare. Vai a faticare, voglio vedere proprio che fai, eh? Tu non la metti che la prima settimana di fatica, che c'è un appartamento a Via Orazio. Ah, che mi ha ferrato da una settimana? Guardate che io mi spreculo qui, voglio la finire, capito? Ma la ferrapina? Voglio la finire, basta, eh. Voglio la finire, basta. Non la finire. No, li ha finire. Non la finire. Li ha finire. Non la finire. Li ha finire. Non la finire. Li ha finire. L'ho finita. Ah, e basta. Basta, perché sennò veramente succede malamente, eh, fatti. Perché non sono che mi voglio orecchio. Eh, facci papà. No, non voglio fare pace. Non voglio fare pace, ma. Ma io mi finisco appiccicato con te. Ah, sì? E non mi importa a me, voglio stare appiccicato. No. No. A finisce. Fornisce la per sempre. Oh, non la fornisca, è inutile. Succede la guerra qua, perciò va muore subito, se non mi fai schiattare. Se tu hai una scusa di che mi vuoi campare, guaiata e disperata, annanzi a te, non voglio stare. Ma che ci tiene tu? Ma che ci tiene tu? Mogliera mia! Io non ce la faccio più, io non ce la faccio più, c'è la morte mia! Perciò mi tieni a me, non faccio pace no, io mi sparto prima no! Sto inguaiato per te! Per me? Sono ridotto a metà! Perché E ti fa strafugare! Per me, io mi muore fame! E me poi mi dice che vuoi bene a me, e poi tu a stringere braccio a me, si sempre sbruffone come già fa, noi stiamo campando per carità. Voi moglie non fa sti chiacchiere, che non sono c'è sale, io ti vengo sotto macchina, bene che finisce qua. Eh, uè, scolez, oh ma niente, ma chi ha rotto? Tu per me tu sei un strummolo, sei una pazziella in mano a me, eh, assieme a me, non spostà, niente a strada non va bene, ma già no, non posso fare, la figura mi è seccata. Ah. Ma facite mi sfuga, ah ah, ah ah, ma facite mi sfuga, ah ah, ah ah. Va, va, va! E che resta, va, va, ne? Va, va, va! Ma non c'è ma la me, sì? Va, va, va! Ma non c'è, non c'è! Vaffanculo! A me, tu a mamma! Solo che se tu sai fare! Ah, ah! Ah. L'avevo sonnata, l'avevo creduta, che era un uomo assai forte, ma proprio sua forte non sbaglia. Io avevo sonnata, lo sposo felice, con le mani in mano, vicino, vicino, che bene. Ma va bene! No, no, no! Stasera non sta me! Cattivo guaio! Non mi portate guai, la mala sorte! Vai dai già struppiare, mannaggia la morte! Io t'afferro e ti, ti strappo! Ya vedessi chi è la forza! Ah, ma io mi sento lasci pazza! E buonasera, guai! Ah! Non si muore mai Ah, sì, a eh! Ah!